Rimchaksoa na·simang sakantiko ia gitalgipa video-na. Da·alni video-de ian mi ge·ani video-ko na·simangna mesokatenga. Ia mi ge·ani somaio aro mi ge·ani somaio mai dakgipa a·sel aro mai dakgipa obosta ong·achim na·simang atakode ma·sina gita man·gen aro na·simang chu·gimik details-ko ma·sina sikgenchim ong·ode anga full video-ko description-o link on·atenga, na·simang re·ange napange nibo, unosa chu·gimikgipako ma·sina gita man·gen. Anga na·simangna da·alo on·tisakosan mesokatna gita sikenga. Hai da·o video-ni clips-ko on·tisa nirangskana. Ia mi ge·onga manderang sal nom·ani gimin kusi ong·tokenga bisong. Sal ka·sinani gimin, neng·jani gimin. Mande baita saksa sanatrimane, ai, wat dal·batgipa numil nokgipa. Ian nokmagipa. Numil dal·batgipa, ia nokgipa. Net. Ia nokgipa ne? Iarang mitaba sak. Iarang. Numilang. Right-ba daketjama, chinba on·etjama. Ra, anga iko riat dakateken. Okisa. Ai, wakni bungpa. Ka cha·tokmana bisongde. Net jongana. Ai, iarang. Ge·na jok angaba. A·pal duba, paskmang duba tok. Duba 11. A·pal duba 11 mandia. Sak 15 mande. Mande sak 15, a·pal duba 11. Ia. Hala. Iarang mande mi ge·onga. Mese gate-ta ta·rak kalimna. Ta soka buda. Ina ama dao. Nangni aba kuja gibuda. Pari gini ga mukrang gate-ta ronga dao. Hara bo. Ta·rak kepade ta·rak gate bujok. Iarang. Ni ge·tokma. Baita saksa. Ine timbujok. Ia, a·pal nokgipa. Ia, mi. Man·jok ge·na mi. Achotjok. Ia. Da·o ge·bagipa gimik. A·palmang mandemang. Ia alga ba·met senggipa. Biarang donga, saksa numil anjok. Arirang. Na, rimba·no. De, aia, atikan. Ka·sine, ka·sine, ingipako nika kumba. Angni rimji detani gitchak ong·ade, ingipako. Gitchak ong·ade mal, ingipako. Ka·sine. Ka·gitchaba. Asole jakrengna anga ka·kutcharon, ingipako.